ឥឡូវយើងចង់កសាងភាពរឹងមាំក្នុងផ្លូវចិត្តឲ្យបងប្អូនបង្កើតជាសន្តានចិត្តមួយដែលសម្បូរទៅដោយគុណធម៌ជាបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំបងប្អូនខ្ញុំទាញឧទាហរណ៍បន្តិចៗឲ្យបងប្អូនរៀនមើលកន្លែងធ្វើការធំធំច្រើនណាបងប្អូនកន្លែងធ្វើការធំធំច្រើនណាជាតិសាសន៍របស់យើងណាបងប្អូនដែលបានត្រួតគេដែលបានត្រួតគេខ្មែរយើងតើឲ្យគេត្រួតនឹងត្មងអត់ដែលអត់ដែលបានត្រួតគេតែគេត្រួតនឹងហ្មងហើយត្រួតឲ្យគេអត់ទុកចិត្តទៀតមិនបាច់តែស្អីទេបងប្អូនដឹងទេសំបីតែអ្នកធ្វើការក្នុងស្ថានទូតបរទេសហ្នឹងណាដូចស្ថានទូតអាមេរិកស្ថានទូតអូស្ត្រាលីស្ថានទូតកាណាដាស្ថានទូតធំធំដែលពិបាកសុំវីសាទៅស្រុកគេវាអត់ដែលទុកចិត្តខ្មែរទេបងប្អូនវាអត់ដែលទុកចិត្តខ្មែរទេយើងខឹងគេឬខឹងខ្លួនយើងយើងធ្វើឲ្យគេមិនទុកចិត្តឬគេមិនទុកចិត្តយើងនឹងឲ្យឯងឯងមកពីខ្លួនយើងធ្វើកំណត់ឲ្យគេមិនទុកចិត្តឬយ៉ាងម៉េចបងប្អូនណាបើពួកគេមិនត្រូវការអ្នកបកប្រែសឹងតែគេអត់យកខ្មែរប៉ុន្តែគេមិនដឹងធ្វើម៉េចវាត្រូវការអ្នកបកប្រែទោះឲ្យយកខ្មែរទៅបកប្រែពីព្រោះអ្នកទៅសម្ភាសទៅស្រុកគេនឹងសត្វតែខ្មែរដល់ពេលគេអត់ចេះសម្ភាសខ្មែរប៉ុន្តែគេអត់ទុកចិត្តរហូតដល់គេធ្វើម៉េចទេបងប្អូនគេយកកាមេរ៉ាដាក់ពីលើពេលសម្ភាសគេអត់ទុកចិត្តគេខ្លាចខ្មែរយើងនឹងអូម៉ាត់ថាពូនេះនិយាយកយើងបកប្រែថាខត្រូវគ្នានោះស៊ីលុយយកគេខ្លាចអញ្ចឹងពីព្រោះខ្មែរយើងទោះតែមានវិធានការត្រួតពិនិត្យបានវាដើរត្រង់ផ្លូវហើយចុះក្នុងស្ថានភាពស្រុកខ្មែរយើងនេះច្បាប់វាធូរអលងអត់មានពីណាត្រួតពិនិត្យផងរឿងអីថាមិនពុកអលួយនៅធ្វើការកន្លែងគេគេដាក់វិធានការប៉ុណ្ណឹងហើយនំត្រង់ជើងទៀតឧទាហរណ៍ថាយើងស៊ីលុយមួយអ្នកនឹងនៅក្បែរផ្ទះយើងគាត់ចង់សម្ភាសទៅអាមេរិកហើយយើងធ្វើអ្នកបកប្រែគេសួរពីរឿងយាយនឹងមានកូនប្រមាណអីប្រមាណគាត់ឆ្លើយខុសយើងឯនេះជួយសម្រួលឲ្យត្រឹមត្រូវទៅខ្លាចធ្លាក់នោះស៊ីលុយគេនោះដល់ពេលអញ្ចឹងពួកបរទេសវាអត់ទុកចិត្តទេវាដាក់កាមេរ៉ាថតរួចហើយវាយកទៅឲ្យអ្នកផ្សេងមួយទៀតមើលថាយាយនឹងយាយអញ្ចឹងអាអ្នកបកប្រែនឹងវាយាយយ៉ាងមែនអត់វាសួរបន្តខ្ទុយគ្នាថាតើពីរអ្នកនឹងមានការស្មោះត្រង់អត់វាអត់ទុកចិត្តយើងទេឯកសារសម្ភាសនឹងណាដែលវាទុកក្នុងទូតនឹងយើងដាក់ចិត្តមិនផងវាអត់ទុកចិត្តខ្មែរយើងទេហើយវាអត់ទុកចិត្តនឹងត្រូវហ្មងបងប្អូនអត់មានកន្លែងណាមួយឃើញខ្មែរទៅត្រួតគេណាទាល់តែគេត្រួតបណ្ដាត្រង់ផ្លូវខ្មែរយើងអញ្ចឹងមានអង្គការមួយទៀតវាផ្ដល់ជំនួយអង្គការអន្តរជាតិសម្រាប់ផ្ដល់ជំនួយទៅឲ្យអង្គការតូចៗនៅក្នុងស្រុកអង្គការក្រៅរដ្ឋាភិបាលជាតិនេះវាទទួលជំនួយពីបរទេសមកហើយអង្គការបរទេសហ្នឹងវាមកដាក់កន្លែងធ្វើការស្រុកខ្មែរហ្នឹងវាមានបុគ្គលិកវាធ្វើការហ្នឹងអាបុគ្គលិកខ្មែរធ្វើការហ្នឹងបងប្អូនជួយរៀបឯកសារហ្នឹងស៊ីមកសំណុំរឿង2000 3000នោះទៅលួចជួបគ្នាស៊ីបាយក្រៅអីនោះបើសុំជំនួយនឹងបានគេរៀបចំមកត្រូវឲ្យភាគរយគេប៉ណ្ណេះប៉ណ្ណោះទៅធ្វើការជាមួយគេកន្លែងប្រាក់ខែស៊ីគ្រប់គ្រាន់នេះនៅមួយយិតធឺហ្នឹងបងប្អូនតែគេអត់ទុកចិត្តបងប្អូនដឹងថៃទូតកាណាដាបងប្អូនដឹងហ៎ទូតកាណាដាអត់មាននៅស្រុកខ្មែរទេទូតកាណាដាយើងចង់ទៅលេងនៅកាណាណោះសម្ភារនៅថៃដឹងកាណាដាវាឲ្យពីណាអ្នកសម្ភារនៅថៃវាឲ្យជនជាតិថៃអ្នកសម្ភារបងប្អូនជនជាតិថៃហ្នឹងវាសម្ភារស្រាច់ទៅលើវាវាឲ្យជាប់ឬឲ្យធ្លាក់ស្រាច់ទៅលើវាពួកគេឲ្យសិតសម្រាប់គេទុកចិត្តវាម្នាក់អ្នកទៅគ្រាន់តែញាក់បកភ្នែកដាក់គ្នាបន្តិចឲ្យវា10000ដុល្លារឲ្យតែឲ្យជាប់ពួកសិតលើវាវាគ្រាន់តែមិចភ្នែកបន្តិចបានជាប់ឲ្យ10000ដុល្លារម្នាក់ស៊ីមួយខែតែ4 5នាក់ទៅស៊ី4 10ខែទៅលុយរាប់លានដុល្លារឲ្យវាម្នាក់10000ឲ្យស្រីថៃហ្នឹងឲ្យតែឲ្យយើងទៅវាអត់ព្រមវាអត់គឺច្បាស់មួយគឺមួយពីរគឺពីរអញ្ចឹងហ្មងតែយើងហ៊ានសញោហ៊ានអីមិនស្រួលឃើញមុខយើងធ្លាក់បដោយវាអស់ចាហ្មងគេទួតក្បាលយើងបានយើងអត់ដែលឃើញទៅកន្លែងណាមួយឃើញខ្មែរធួតលើពួកអឺរ៉ុបធួតលើពួកអាផ្សេងផ្សេងទៀតណាហើយឲ្យពួកបរទេសវានិយាយថាម៉េចហ៎កុំលេងជាមួយខ្មែរអើយឲ្យតែអាសាសនឹងត្រួតហើយមិនបាច់ទេស៊ីមិនបានទេអត់មានអញ្ចឹងបងប្អូនអត់មានអញ្ចឹងខ្មែរយើងទាល់តែគេត្រួតបានដើរត្រង់ផ្លូវអ្នកបងប្អូនមើលអាចំណុចអញ្ចឹងអញ្ចឹងដែលយើងត្រូវកសាងខ្មែរយើងណាត្រង់អាចំណុចអញ្ចឹងអញ្ចឹងដែលខ្ញុំនិយាយប្រាប់បងប្អូនខ្ញុំថាបងប្អូនជាអ្នកនយោបាយបងប្អូនសន្សំពិន្ទុណាបងប្អូនសន្សំណាសន្សំពិន្ទុណាគឺជាមនុស្សមួយដែលស្រឡាញ់សេចក្តីល្អមិនទម្លាក់ហ្មងខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ដូចប៉ោះបារាំងវានិយាយថាម៉េចហ៎វានិយាយថាលោកមុំសនងដោប្រធានវត្ថុសម្បុកឃុំដ៏មានប្រជាប្រិយភាពខ្ញុំកេះប្រាប់ខ្ញុំថាបងប្អូនសម្ដីមួយម៉ាត់នេះធ្វើឲ្យថោកខ្លួនយើងយើងនិយាយទៅអាអ្នករាយការណ៍នឹងវានិយាយទៅថោកខ្លួនយើងលោកមុំសនងដោប្រធានវត្ថុសម្បុកមុំដ៏មានប្រជាប្រិយភាពអូមុំសនងដោដ៏មានប្រជាប្រិយភាពទោះបីជាប្រជាប្រដ្ឋយល់ថាមានប្រជាប្រិយភាពក៏ដោយតែយើងជាអ្នកចេះដឹងយើងមើលឃើញតែមនុស្សនឹងមិនកើតទេពេលណាយើងនិយាយភាសាអញ្ចឹងវាថោកដល់យើងអូនវាថោកដល់យើងកុំថាធំ500ដុល្លារ1000ដុល្លារឲ្យយើងនិយាយភាសានឹង100,000ដុល្លារក៏អត់និយាយទេអូនពី
đắp mơn đờ lá còn là giấy thắc kim miên và chia bảy giờ phép mà mắt vô đắp mơn đờ lá vô mà chạy lên mà nè anh thưa bàn tại bộ dương ọt thì xông tô ọt miết đàn say ôi nè anh hao dương vô mà xua thà được cầm giật khá có ta quất giấy mắt nam mắt năng giấy mắt nam mắt năng gà bị muốn tham mà chứ ố lục cây đờ mi say sập sập và quất à sao bà lớn cây đờ mi tên nó bắt tới quất giấy thắc quất tầm mơ mà nước nam mơ mình chạy khâu hay khâu mình khâu đúng không ạ khâu mình khâu đúng không ạ từ vô biết quất cho mà chạy lần với nhá bông bông mơ nhẹ này vô bãi kê ra xa sầm đây bà kê nha bông bông lấy nè đôi rừng hong chạc ra nè cả sài nè sắp ngay kê một biểu niêu ao dương châu lưới chui lục hong chạc ra kê tha ấy rốt tha bị ba đặc cục nè cả sài nè ấy chân mình trăm trời bông bông tầm mơ mà giết hong chạc ra nâng tầm mơ bà thiên cả sài khám ai mà chạc sọc nhâm tha ô nè a cả sài mà mít món ấy nè vì ớt ra xa tầm lấy luôn vì sao tiệm tông đừng rương kê nhâm a xa sẵng kết mơ là tiệm tông đừng rương chọc sài đừng kê vì chọc sài tiệm tông đừng rương nhóm pí đòn tiệm tông đừng rương nhóm pí đòn vì anh dây thật nhóm nó bọc lời kê xây xây nó không có sài nó đó trong cái đó đang bị đạt thầm mà chế chắc bắp nhẹ cả sài bằng bồn xâm phía mà khang hai trời xâm phía mà khang tiệt đam bấy ai bò ra miễn xa mà phiệp kìa tại vì xì lời khăn nè vì xì tầm ở rối hà rồi vì hiên cho cả sài nó cạch mùa dưỡng trong cái bằng phật bị đạt thầm mà chế nhóm bán tu ra sắp từ lục khâm Veasna đài bánh tái tu ra sắp mình ác chạy tường bàn ngốp tu ra sắp nhóm bác mà phây buôn mau bánh tái ảnh ní ná vì xì lôi khả nè ta mà rối hà đi vì sọc chật chốc bò ra miên cạch mùl mên mà đo ngay bí đòn vì cho thành chân hay mình nhẹ năng ta đá năng nhẹ chua mùi khả năng chả bẹ lôi bao bẹ khả nhóm hay dô tôi chốc năng cả sát năng nhóm thay cả sát ní cả sát mà mì mòn ôn mà rối hà xong vì hiện thao các ôn anh nữa vì hiện thao nè ní chốc cho mũi bóng anh chẳng chốc à bò ra miền bài nâng rồi hai chông khởi mà phát vì đã thật tiệm tông lục khâm Veasna đá tại tu ra sắp mình chầu tàn chân bàn tay việc xin lôi à mà chỉ hiện tiệt bì bố ta chốc bò ra miền bọ sai bằng phư bì mà kháng tiết cứ phía kì nhóm tới à mà kháng tiết về đòi lùi mà rơi ha sao vì chốc bì đòn nhóm tha à cả sai nế bao viên nơi tại rẽ xa mà giết bài nâng á ôn ngay nam mũi việc bà chương cái láng á chọc cục rồi đó bê về tập bác sọc án chọc cục lập đó là cho cô cái thằng nhẹ và chia thấp vào tay nhẹ ấy lấy cho cô khai một piêu niêu nhầm tơm phở bị thằng ai việc hô hết đó bông bồn việc hô hết à chào chỗ không là à chà nó bà nó bông bồn thà dương và dứt và chăng mùi rót tháp bị bà lại dương dứt lại thà rót tháp bị bà chẳng mạnh nên việc miễn à chết áo cá nên việc bà bà một cái bông bồn ông ca sừng cung si vơ bộ cả nã bà và chăng ông ca sừng cung si vơ bông bồn nhầm chỉ điện dây đường mùi dây ro ngay tam đặt vô nhầm trong dây chung mua bà kê nó là bấy á bà thiên ông ca kê bắt đầu mê thì vi ăn vô lùi mê thì vi ăn vô lùi nơi nông rật vô kê bắt cắt cắt anh cắt anh cắt anh cắt anh mong bà sẽ nói chỉ bóng bà ôn miên bà nhà hãy khoác mê thì vi mau ông ca dương chui mê thì vi ăn vô lùi vì bố mê thì vi tương ớt sát tà si bẹt khai bỏ ông ca kê chui bà chia bà rốt ăn vô lùi bà chia bà rốt mau bị cầm bông chân mà bưng hông hào chui rơ mê thì vi ào nhắm tớ lư kê bắt cắt chân ngốc hồi kê là bây chú mô lương rật vô rõ ngay nâng bà thiên ông ca kê lương rật vô rõ ngay nâng nhóm có tớ sẽ bà tớ tia lùi tia lùi khi mà bị sọc sẻ không biết lời hả? Nè, cái bông chân nắng. Khi mà phèm bà mùi nè, tầm nắng. Ai bà chia bà rốt nắng cái gió đây sẽ. Nhóm chân lời luôn nhóm mà phay mơn riêng cho ta ào. Nhân thay cho ta ào, phay mơn riêng. Nó khơi cá bà bà nắng á. Kê ạt hiên dô luôn kê nè. Cái thao dô tới bà bôn con kê nè. Tu là sát tới bà bôn con kê kê mà dô. Sẽ ta dô tới mà sợ tốt. Con kê phía tháp ban là mà phay mơn. Chắc là tê là bôn màu chê đó mong. Chê bà chia bà rốt nóng á. Thăm mà phay mơn riêng cho ta bốc giấy. Giang tích nó còn mà bôn bì bôn là đó. Bông bông mơ bình dây không rật vô giang giang nóng. Sắt là chui. Bà chia bà rốt ớt vô lối bánh nhầm thao ôi. Bố à chốt khốn bà lạc bà chia thật bà tay ni. Bông bông khơi nhẹ nơi không nạp bà xong xí. Chê nạp bà chia chôn trở này. Hồi rút tới chỗ nạp bà chia chôn nóng. Chê chôn. Đó cái số ta hai ấy bánh chia nhẹ ai nơi không nạp bà xong xí. Cô chê khá lăng máy. Cả nắng tâm nàng riêng phó. Rút chỗ tới không nạp bà chia chôn nóng. Cái số ta ai đâm cả môn nơi không nạp bà xong xí. Hai ấy bánh chê khá lăng máy. Bà ta ấy nè bà bị chăng bà mình chê mấy bạn đặt sao thời ta chê chắc cái khọt đấy thời đấy thời ta chê chẳng ha lấy nè chê tiệt ra bông bồn khơi nhá chắc bao nhiêu thà bông bồn nè công sầm qua thà anh nè chê kê nắng á chê mà nút là oi sao bông bồn miên bắt bị sao thôi anh nè chê ruột cho bông bồn mưa mà giết bộ việt phong ta dương tê cho việt đắt tu là sắp đắt ấy nắng anh nắng hơi mà giết khâu tích tiết việt cho ta tiệt đây bông bồn mình chăm mấy cá bị muốn bắt nào đó mua đà ra và mâu say mà hà sầm bắt say kê thế u chê nhóm sai bắt đầu tốt, nhóm telephone sang thật chê mà rái, nhóm con à chọc sai bắt đầu tốt, nhóm telephone mọc nhóm chê mà rái, nhóm sao ta ám tù sát sao vay nẹ bà chê ta bà tay khỉ ai nhây ai ú kì là ồ khăn nè à lỡ tao chỉ môi cầm sạc con này nông, tao chỉ môi cài rơi mì ấy nông bì kì nạp bạc sật mà nô đà ra bà mô nâng
គណៈកម្មការនយោបាយគណៈបកសិទ្ធិមនុស្សឥឡូវទៅចូលគណៈបកជាជនបាត់ហើយហើយជាមនមុនដំបងមកតសាកម្មសខាឥឡូវអស់ពីសាកម្មសខាទៅសាសំនឹងស៊ីដល់ពេលប្រហែល លឿងថ្ងៃមុនជាមុនតេឡហ្វូនវាយមុំសំណងដូនមកឆ្អែតក្នុងរថយន្តយ៉ាប៉ះបងប្អូនយ៉ាប់ការពីគាត់មិនទាន់បង្កើតគណៈបកដោយមុំសំណងដូនអីគាត់ថាម៉េចឯងគាត់ថាយើងដើរតែវាយអ្នកប្រជាធិបតេយ្យគ្នាឯងទៅវិញទៅមកទៅវិញទៅមកយើងប្រាប់ថាសំនឹងស៊ីខូចបានយើងវាយបើសិនណាជាយើងអ្នកស្នេហាជាតិមិនម៉េចក៏មិនរួបរួមគ្នាទៅដើរតែវាយគ្នាអីដល់ពេលឥឡូវគាត់ទៅរួបរួមមួយសំនឹងស៊ីរួបរួមអត់បានទេសំនឹងស៊ីរាល
ពេលលោកឯងមិនស្ដាប់គេផងគិតតែពីឲ្យរួបរួមរួមរួមថារួបរួមវាមិនកាត់ម្នាក់នឹងខូចដល់ពេលឥឡូវគាត់ជេសំសីរងថាសំសីអញ្ចឹងចុះឥឡូវសួរគាត់វិញយើងទៅដល់រុកកលាគាត់ថាម៉េចបានអ្នកជាតែចេះគ្នាអញ្ចឹងម៉េចក៏រួបរួមគ្នាទៅរួបរួមវាអត់កើតបងប្អូនអត់ស្ដាប់ត្មងត្រឡប់មកវិញដើម្បីកសាងសណ្ដានចិត្តឲ្យបងប្អូនមានភាពស្មោះត្រង់កាន់អំពើល្អមិនទម្លាក់បងប្អូនទោះតែបងប្អូនស្គាល់អំពីជីវិតរបស់បងប្អូន
ជីវិតរបស់បងប្អូនសពថ្ងៃហ្នឹងមិនដឹងជានិយាយថាម៉េចទេបងប្អូនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទៅពេលលោកត្រាស់ដឹងមកបើសិនជាលោកជាបទជន់ដូចយើងចិត្តដូចយើងនឹងបែកធុងបណ្ណាទេបងប្អូនឃើញសត្វលោកវិញពេកទេបងប្អូនដឹងបែកធុងបណ្ណាទេបងប្អូនសត្វលោកសពថ្ងៃទេបងប្អូនគេបោកគេប្រាស់បងប្អូនយកលុយខ្ជិះខ្ជិះទៅឲ្យគេជាពិសេសគឺរឿងធ្វើបុណ្យធ្វើទានហ្នឹងមកពីបងប្អូនអត់ស្គាល់ខ្លួនឯងដើម្បីឲ្យបងប្អូន
បងប្អូនយល់ពីជីវិតហ្នឹងណាបងប្អូនកាន់សេចក្តីល្អមិនមែនដើម្បីប្រយោជន៍ខ្លួនឯងទេបងប្អូនមិនមែនតែធ្វើប៉ុនដើម្បីឡើងឋានសួគ៌មិនអីធ្វើសេចក្តីល្អដល់យើងមើលតែជីវិតហ្នឹងវារហែករហោកជីវិតវាអត់បានការតម្លៃនៃជីវិតគឺនៅត្រង់សេចក្តីល្អនៅធំគុណធម៌ហ្នឹងការសទ្ធាជ្រះថ្លាដល់ខ្លួនឯងថ្មងសពថ្ងៃហ្នឹងបងប្អូនណាមិនដឹងជាបញ្យល់យ៉ាងណាខ្ញុំចេះតែនឹកក្នុងចិត្តបើយើងឈ្នះឆ្នោតទៅប
on a squall anung, a squall to a saw, bump on to a suck sam, a squall anung, done by a bump on cards a tear, knock cards were secretly all. Sub nigh, bump on to a secretly all, the sub on clad to let in the roof. Men's a tear there, nung, men's were secretly all, now is a tear there. How come men's secretly all did? Bump on to a damn by clue and ain't, bump on a squall and ain't pong. Bump on jolt and walk the card of when you young man and catching all. A trunk of not nung. Chỉ vất ta mà chết thế nào bông bồn, ăn miên ta tiết thế nào. Bông bồn sẽ đắt xong đây rồi bỏ bà xa mà xa mất ở bàn chất bà lỗ. Bà xa mà xa mất được xong đây anh thầm mà chế. Nhẹ ná vô thằng ngọp hai cát mà vinh mà chà ta thế nào. Sẽ đắp ở tuôn là cái lấy nào. Nhẹ ná vô thằng ngọp hai cát mà vinh mà chà ta thế. Mách bán bông bồn thơ bồn bà thân á ta chết nào tiết. Bì ná vô thằng ngọp hai cát mà vinh mà chà ta thế. Mà nụ khí miên cát mà vinh tê. Ở chất bà lỗ cái lấy nâng ở chất bà lỗ. Bà bông bồn mà chất bà lỗ tê Bông bông complete ai sao yo pia ta nâng ta nhóc ta lạc Nhiệt hai bông bông vừa bông ta chết mục Bria sa ma sa mpốt luộc bạp thà nhẹ nà Yô thang ngọp hai cát mà vinh mà cha ta thệ Bánh tay Bình mẹn miên này thà ngọp tư xót xôn Ất miên sa ai chìa bà cháy ta tiết mình mẹn chẳng nghe Bánh tay bà cháy nâng đầy bông bông ạ chết lạ Bông bông yô thà bà cháy nâng cứ khuôn ăn ta tiết Bà cháy nâng cứ ăn Nế trong cái này nâng đặc trong dạy thà Đàm bấy ai bông bông vừa xì cái đây là ồ đòi rừng ngoan nơi khăn chất căn sẽ đây là ô mình tập liệt hai bản đốc quân là thua khăn chất bọc luôn ở khai tới chiếc bản đồ là ô tôi ta bóng bóng qua bị chỉ vất nâng ở bán cho bác lo bóng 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 bị nứt âm bí lẹ khẩn nặng bây giang rồi bác thua mà chết ở bán cho bác lo bà thua đại chôn cron đại bác sản phẩm bất chứ rơi bóng bóng chứ rơi nè mình mến dây tới xuống sạp bê xử mẹp con xa xa láp hay xuống sạp chiêng của nâng việc mênh bà nhà về chiếc về tôi bằng nghiên dây dây chá chá bà hai chứ thử ta ao chùm nưa nâng món á bóng bóng Dùa bài tờ vót, đã bà kênh lột rồi cháy, lột sổ thua, chóp hay, dùa cả tố tờ tiền vinh. Anh ấn sá-sá-ná ấy. Bà thua mẹn sá-sá-ná nè bằng bốn. Bà thua, cứ chấp bắp thua mà chết đại trác đăng đại trác sá-má sá-mput. Bà bút lột bằng riêng, âm bí ca trác đăng nâng. Thả ta lột trác đăng nâng lột khơi lạc nạ ấy, khó là rồi bỏ thua mà chết. Áo dương sắc xa dùa lạc lại nâng dương ca sạch thiên được luôn anh. Bên nông á, dương tờ chui kê.
young kuchim nusang, and young kuchim nusang look at talk and jump on idea. God's a tear jack lack and got woman. Let a nap by young, robot form a jet, that press a mass and put look track them. And a jang to kang at nata. Bombona, you like lining a chuckma. And a jang to kang at nata. Sub ngay, get this at nata, pet ham and men cloon. But you broke on me, God's a tear, and nata's I did the gun, men cloon. Men cloon me up, me a bar. Yay, men cloon, make that choose, I choose them on it. Sub ngay, twam me jar, tom tom, and death hack, men cloon day. Hai bong men khluon bđai pi na bong bon bong bon bị cha nan tính mơ bđai pi na bơ pốt lục trách đắng đâm bay đọt tục sắt lục chọ bơ vơ ọt miên sắt phong đọt tục pi na bơ pốt miên quân lơ pi na bơ ni mần men sắt phong kế tha mần men sắt tê quan đà pa nhạt tê mần miên sắt tê quan đà pa nhạt tê bong bon bị cha nan tính mơ kế đai pa nhạt lơ របស់ ọt vì tọ ta miên sân pa ban sắt ban ni ani kba mê khâu ani tục ani tu tọ ta miên sân ban kế pa nhạt lơ vi mấy con bắn nhát từ lơ là bỏ ót mấy cái thang ót anh nâng miến nè anh nâng cái hai tờ sắt mà nấu nè mấy cái thang ót bắp bút lục ra đằng mót ra đằng đầm bay đọt tục anh nâng đai bắp bút lục bắp đế sát tại ata ata lục bắp than nực nong cuốn nâng miến bẩn lăng tê ăn miến bẩn lăng tê cá bị mồn lục ra đằng máu sát snap xen xen dây tham miến bẩn lăng nong cuốn nè hai tay băng nhom tiệt dây anh nâng bên na bông bồn vừa là nâng á bông bồn sáng anh mỏng cún là thoát đâu mỏng bên na bông bồn tật phơi xịt đây là ó bông bồn phơi đau sệt thiệt chặt là hai bông bồn căn xịt đây là ó ở tầm lẽ em mến bông bồn tật thơ bồn thơ bờ hia thơ ấy đâm bay án nghe cho bắp thò mà chết ót đắng nghe ót miên bông bồn sâu bá này cho bắp thò mà chết vì ót đắng nghe bông bồn tật riêng ở qua là nâng ở bàn cho bạc muốn nâng bông bồn phơi bồn tật chết mốc ở anh tên này từ nọ bia sa ma sam put lục bạc để sai tại atare cứ bẩn lưng lục bạc thanh niên sát niên này miên bẩn lưng nâng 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 tê ការពីមុនតថាគាត់ត្រាស់ដឹងមកគេថាមានព្រលឹងក្នុងអានឹងសាសនាណាគាត់ថាមានព្រលឹងហើយប៉ុន្តែគាត់សាសនាខ្លះទៅថាធ្វើអញ្ចេបានព្រលឹងទៅនៅជាមួយយេស៊ូទៅធ្វើអញ្ចេបានព្រលឹងទៅជាមួយអាឡាទៅប៉ុន្តែព្រលឹងដូចគ្នាណាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកត្រាស់ដឹងមកថាអត់ព្រលឹងទេអត់ព្រលឹងហ្នឹងឯងអត់អត្តាស្អីគេអត្តាបងប្អូនអត្តាគឺជាធាតុទូលធាតុទូលបងប្អូនស្ដាប់ឲ្យតន់ណាអត្តាគឺជាធាតុទូលដែលមិនចាំ
ทิพย์นี้นะเวียมันแม่นจะอังกฐิตโตเลยเวียซ้อมล้างดอยเกในขนงโลกนี้ขมิ้นอังกฐิตโตเลยอัตโตนั่งอัตตาบางปอนดังก็เยอะเวียแต่บำบายในขนงโลกนี้วัดท่อต้องอ้อเกบำบายบำบายตัดดอกเทียบตู้บำพอดเกจังดังท่าตาเวียมิ้นอัตตาอัดตัดดอกเทียบโตจงกรายเกบำพอดเกหาอัตโตมอัตโตมคือจิตเทียบโตจึงเกบำพอดโต้ไปหายปั้นจงมาจุลกาปโต้จึงจงมาจุลรับเลียนดองเมื่อนเคยได้ตอนนั้นเทียตู้บังพอดบาเทียตู้นั่งบังปอนจิตเทียตู้แต่มวยกุดนะคืออัตตาบัตเมียนในท่าอัตโตมคือจิตเทียมวยได้เมียนอัตเทียขนงโลกนี้ได้มันจำบัตปึงรึซ้ำปีวัฏทเทียดอกเตี๋ยเตอันนั้นคือเมียนอัตตาบัตปั้นตายวิอัดจังอัตโตมได้จิตเทียจงคล้อยบังพอดได้ปะใบมันบานนั่งนะวิเมียนน้อยอยู่วิมีนเอเล็กตรอนวิมีนโปรตอนพระสมมาสัมพุทธลูกพระธรรมมีนโกนดมได้ได้ตักเพลิงจอลกลาปะตัวตัวนั่งอะอากลาปะจงคอยได้จิตเทียบประบายมันบานนั่งมีนเทียบได้ตักเพลิงจอลเนื้อขนมอัตโตมได้จิตเทียบประบายอัตบานติดประบายดมติดปันใต้อัตประบายดมนั่งปูกัดบานเลยวิจอบประบายดมนั่งเมาจังจีอัตโตมอัตโตมจิตเทียบจงกลายมันพอดได้ประบายบานเคยไงเคยอัตโตมนั่งอะมีนขนมโลกนี้ដោយសារអាកូនដុំដីបំបីដុំនឹងទៀតដីទឹកភ្លើងចោល8ដុំទៀតប៉ុន្តែវាជាធាតបបាយអត់បានចុងក្រោយបំផុតវាអត់បបាយហើយវាធ្វើចលនាវិលវិលអត់ស្ដាប់បង្គាប់ពីណាទេអាវិលវិលហ្នឹងគឺអនិច្ចំប្រែប្រួលប្រែប្រួលអនត្តាប្រែថាមិនមានអង្គធាតទូលទេវាអត់មានខ្លួនវាបើអាតូមវាអត់ពឹងអ្នកណាទេវាមានធាតល្អអត់ទួចមួយដាច់ពីគេពីឯងដោយអត់ផ្សំពីគេទេគេហៅអត្តាបាត់ហើយមានខ្លួនរបស់វាបាត់ហើយវាអត់មានវាផ្សំដោយកូនដុំដីទឹកភ្លើងខ្យល់ទូចទូចនៅក្នុងនឹងទៀតប៉ុន្តែប្របាយអត់បានវាវិលវិលអាវិលវិលអនិច្ចំអាអត់មានធាតទូលដែលមានក្នុងលោកនេះដោយមិនពឹងគេអត្តាអានឹងគេហៅអត្តាដល់ពេលវាពឹងគេគេហៅអនត្តាគ្មានខ្លួនវាទូលនេះជាលក្ខណៈបោះធម្មជាតិដល់ពេលទុក្ខังអនិច្ចំទុក្ខังអនត្តាពាក្យថាទុក្ខังប្រែថាទ្រាំនៅមិនបានទ្រាំនៅមិនបានអង្គធាតដែលគុំហើយទ្រាំនៅវាមិនបានវាត្រូវតែបែកធ្លាយវាអត់មានអង្គធាតុណាសំបីតាពេជ្រឬក៏មាសដ
đại dương mơ ta thao dương ngọc rộp quan chết ta vì ọt bạch bạc. Có viết thơ ta bạch bạc nơi ngày nào mùi. Vì ọt miên nơ bản khăn ông lộp ni. Chẳng lẽ cả nạ tiếng bày ni. Cứ chỉ lẽ cả nạ rộp bọt thoa mà chết. Anh chẳng cứ prai bùa ảnh nói vô năng. Nẹ vật chết xa không khăn năng. Đàm bày thơ ai ảnh nói vô năng chụp prai bùa năng. Chỉ lẽ cả nạ đại thơ âm nụ dương chạc bàn. Thoa mà chết năng chạc bàn bạch bạc rụt lên bàn. Nghĩa ta xó này xong bay ta khuyên gì vật ấy. Anh nói vô về vơ vơ bàn à xó nó về bọc. Nghĩa vật chia xa kì prăng khăn á. Đàm bay thua ai anh nói vô nó về chốc vơ. Đàm bay cùng áo dương chá. Áo dương về nơi miên chỉ vật là hốt. Bắn nó xua thả ta vô xa ấy. Ta thua ai về chốc bài bùa. Tì mối chạc nằm. À tầm nọ tức nó miên con molecule tui tui tiến. Miên atom tiến. Atom nó không molecule đa dương phóng. Tì chạc kê cùng áo vơ vơ nó về vơ đài. Đó bên nâng cái tháo cùng chạc nằm. Lệp nằm của mình. À mà sao thế nam nâng miên atom này atom nâng đẹp phong ta vừa kê ở chụp vơ nâng viên vơ vơ này chân ở ruột chân bán viết thở ta vơ anh chăng bởi vì anh chăng viết thở ta bay thầy vật thuộc nông lô tầng ọ sắp tập xong nền chân tầng ọ sắp tập xong nền chân tầng ọ chân bà sẽ nà chỉ dương vô tham miên bà lưng chỉ đông mùi đại kê tha nô bà sàm mà sàm phút nô cao chuyên ruột cao chuyên phết cao than xua cao tay buôn à sang cây mùi sàn cắp bà sân nà chỉ miễn đông bà lưng mùi chẳng có ạ đông bà lưng nâng viếp cung lãng đòi con molecule tui tui đài. Vật thọ thiết nông lược nếp cung đòi con molecule tui tui nhanh thằng ơ. À tôm tui tui nhanh thằng ơ. Ất miễn xây mũi đã đông hái. Ất xăm bị kê rê. Vì thở xăm bị kê. Tạp xăm bị kê vì vơ vơ. Tạp vơ vơ vì bài thuyền. Chẳng bà miễn bà lưng mùi đẹp xăm bị con molecule ạ bà lưng nâng có việc bài đấy. Bà ạ bà lưng nâng việc bài hai tờ vấy bàn chìm buôn ạ sang khai mùa sang cắp. Chạy tờ hót lô tờ cho nó rũa tờ tờ đang than xua tờ. Buôn ạ sang khai bông bốn. Hèn đấy rộp bọn liên chân năm bàn bạch mà đông bàn là mà cặp ấy. Bạch bì đông bì cặp. Hồi rộp bọn liên chân năm toàn bạch phần đầy mùi phóng. Bạch phần đầy mùi hai thầm mùi cặp. Hồi mùi à sang khái á. Lệch mùi hai xôn mà rồi sai sắp. Hồi mùi cặp cứ mùi à dụp hàn đầy. Mà dụp hàn đấy rộp bọn liên chân năm toàn phần đầy tu mà đông phóng. Mà dụp cứ mặc tu mà đông. Hồi bà sàm sàm phút lạc bạch sắp à sang khái bàn bàn trả đông. Bà sàm sàm phút dương buôn à sang khái. Buôn à sang khái. Mùi à sang khai lệch mùi hói xôn mà rồi sai sắp cắp. Cắp cứ mà dụp hành đầy. Hói ắt ta là bó lúc và lưng bó lúc nâng á. Tờ bông đầy bằng phát bạch nà. Chịp ra xa mà xa mất cứ sộp mệt thế ta bó. Sộp mệt thế ta bó. Bạch nà hói buôn à sang khai khói. Bạn ca chịp ra xa mà xa mất. Buôn à sang khai hói mùi sai cắp tiết. Buôn à sang khai lệch mùi hói xôn mà rồi sai sắp cắp. Mùi cắp cứ mùi à dụp hành đầy. Hói cho ắt ta nâng á. Bằng lưng nâng vì hót tao hòm máu. Việp xong bì molecule vì ắt bay chứ chồng. Bông bông á. Xong bay tầm miên bria ha. Bông bông trở chôn chấm á. Bà sẽ mà xâm phút lục trạch đăng. Vật thốc nông lục ni. Cát lãng đòi thiệt xóm. Chia lẽ cả nạ. Án ta. Cát lãng bị thiệt xóm. Miên mũ. Tà mũi hói. Mình bưng kê đàm bày miên này. Ốt đấy. Thôi ta bưng kê đàm bày miên. Chẳng bà miên bà nông lục ni nà. Kì thập bà ni bà nô. Bà miên bà nông lục á. Bà gục cung lãng đòi con à tôm tôi. Bà cung bị con à tôm tôi. Thử đăng ta con à tôm tôi. Việc bài bố ta tâm ta mai về tư. Đôi chân này bệnh nó có bài thuyền đấy. Vô ạ con molecule nó bị mùi mùi vơ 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 bài thuyền chăng tử. Vật thuộc nông lục ní cứ cung lăng chăng tầng ọ. Ba việc cung lăng đầy con molecule. À con molecule anh chăng tục hăng anh ta về thời ta bài thuyền tầng ọ. Hai cái tháp bệnh sắp ta âm mà tạ là hôn chăng. Anh nó bao cơ bóng ôn. Bao cơ. Bệnh sắp mà sắp bút lục trắc đang chứ bác cho mà chết lục trắc ta. Anh chăng tục hăng anh ta chưa lẽ cả nạ tu tư ra bác cho mà chết. Hai lẽ cả nạ này nè. Bệnh sắp mà sắp bút ăn môn còn chăng trắc đang ta thoa mùi nè. Đó bếp tu phán đây tớ, vì ớt thua ớt, cầm bì ớt ấy tớ, ở liêng ớt tớ. Đó ớt tớ, bệnh sáma sầm phút, ông thầm mấy trả đăng chế bạp thơ mà chết tớ mũi nâng, à mũi mũi vơ đó. À này chăng tốc kháng ạ nà ta. Ất miên bà lưng nghe. Ất miên bà lưng, mình mên miên này tha ất miên khu luôn nè bằng vô. Bệnh sáma sầm phút, lô quân này bạc đại sát thạc nông khu luôn nè. Miên bà lưng, đàn ngọp hói hót lô tớ nè hề. Lô bạc đại sát tạp bà nắng nghe. Lô ớt bạc đại sát thạc nâng ớt miên khu luôn nè. Lô trả đăng mọt đàm bay rô bà giáo ớt khu luôn nâng nè. Lúc trạc đăng mọt đầm bay đọt tục sát lúc nâng ná. Mất thằng ọt sát. Bữa ọt sát tới bữa đại vì nà. Trạc đăng mọt thư ấy. Thằng nhô mơi. Mình bắt xoay xóc xoay tục ấy tê. Mình bắt tam rô kê chú mua kê tử dụ ấy tê. Khá miên sát nà bàn xoay tê. Miên tài vệ tình yên, miên tài sàn nhà, miên tài sàn khá. Khá miên sát tê bàn xoay. Áp cung tăng mưu nâng cứ sát ná. Bà bút lúc bạc tê sát tập bẩn lưng nâng nâng khá miên tê. Tài lúc ai vì này. Sớ lá. Ai nhẹ nâng cắn luôn lốp mình khơi nhé, lốp căn vì này bỏ sót 10% bởi vì ớt sát cũng cho bác căn vì này thế. Cùng trong bán đi, cùng trong bán, nó không biết sát nà bán, bất không biết sát nà bán, bởi đại vì nà. À ta cắp kê còn mến sát đấy,
ăn coi sắp có mến sắt đấy tao bảo đâu vậy cái thác khoan là panyat lơ là bọt môi đài miên đài à nà panyat lơ là bọt ọt đấy ní miên mà hai mấy cái thằng ọt miên tài sanh nha miên tài sang kha miên tài về tài nía cứ chia sách cái đây bất rộ bọt bà đài ả hòn tê chậm nay dương ạ vị chia chia rư cô nâu bê kê cái đây tớ dương chư bà đài ả hòn tăng lái lục ô ạ vị chia hay ạ vị chia mên bán sắp thoa mà tê sná đi mà sắp thoa mà tê sná chắc cho nhạc tê nông còn nếu ta ăn cái đây tớ chư tớ đái lên nâng ô ạ vị chia thôi cho bờ luộc miên vị chia luộc chè đăng là hốt đọt tê ở kia sắp á mấy cầm ô ăn sớ sà mà thị bà nhà trong cõi sau tại bà nhà xây tới bà nhà thì vần ní mà dạ bà nhà thật nặng bò trần tôi dân hộp score chứ nghe dân hộp tới dân đăng bà em mình mang riêng tìm mê riêng score đi tôi dân mình đại bán hộp ở bà strawberry dân ở đại bán hộp ở strawberry hãy riêng toàn ngọp tư thà strawberry nâng á vì mình chết chung tích bà em thịnh à nâng vì nơi chờ lo hầm bấl chờ môi nâng cầu vì nơi ta nâng vì nơi chờ lo nâng riêng toàn ta ngọp tiết cơ đòi có mình đăng rùa chết strawberry nâng này tao bên ai dân khám bắp dân qua rùa chết à nâng kê hào phía và đìa mà dạ bà nhà thân nặng qua trời bà hà hòn tăng lái lục miên sơ sở mát tí bà nhà là bà lục mên bà nhà thân nặng riêng sâu tư dương chăng này à nâng kê hào bà nhà trí vấy ở rư bà nhà bà giặt bà nhà chăng mình chui dương ao dương chúc xâm qua luôn dương tham miên ăn nhé ớt chui ấy kê đất nơi ta chư ta đài kê vay nơi ta dung ta đài bà nhà là bà hòn cứ bà nhà thân nặng qua trời sơ sở mát tí bà nhà nó cứ phía và nìa mà dạ bà nhà phía và nìa mà dạ bà nhà cứ bà nhà thân nặng qua lúc bó tới thật nông luôn nâng vì ớt miên luôn ớt miên á bóng bồn ớt miên nhóm nâng dây phía bóng bồn thầm mạch ưu tiêu hóa thầm bóng bồn thì chuẩn đầy là ngất á khi xua bóng bồn thầm sấy nâng hay chuẩn nâng sấy á bóng bồn thật đầy mất bán bóng bồn đẳng vua bóng bồn thật tu là rõm bóng bồn chuẩn thầm bị khiết nó chuẩn thầm cái xua sấy bóng bồn thật phê mất bán bóng bồn đăng thật phê vua vì thật tu là rõm thật phê bóng bồn chuẩn thầm tiên xua sấy nâng khlanh hay mất bán đăng khlanh chúc bóng tiếp tận vì là al anh đăng khlanh khlanh đăng tắc lăng nông khuôn dương đầy tắc lương chó đầy tắc lương chó chiếp hiếp và niềm mà dạ bà nhá bông ổn cứ dương bó trâu mỏng á bông ổn chắp bị bá đò trong chương tự tu ở rõm thật đầy nhóc tăng bị bá đò trong chương vì bác sản á chở tới thả ớt miên khuôn vì ớt miên dương miên đòi xa khi đất chư chứ đó bên dương đất vì lên chư vì miên thật đầy dương phía ở rõm thật đầy bên dương chỉ bạch bị khá dương tới cái tham mắt chứ hành bà bạc phải hát thật đầy tôi chỉ bạch đầy chứ dương tự tu ở rõm thật đầy sập nông khuôn nấc nông chết á bông bốn đó ti chùm rỡ nấc nông chết tham bằng cái cặp chương dương mà cả bật nâng dung mà mạch hóng dung với ớt chanh với ớt khơi cái luôn với ớt khơi cái luôn nụ cư chìa phía và điên mà dạ bà nhà chìa bà nhà rô bọc bà rà hòn tê đại thác nông cái luôn nâng ớt miên ấy tê miên tai về tình yêu sả nhà sông khá nâng à nâng chìa bà nhà thân nạ phía và điên rô bọc bà rà hòn chùm nai dương riêng toa ngóp có cái đánh nơ chư đây đôi chết cái đây bật bọc dương cư miên cái luôn miên cái luôn á lớn dây bà rương ngóp hai tờ tiền ngóp hai tờ tiền xảy kê bông bồn nhưng mà nắp mẹn tên xong ngay khôn dây thơ bốn nhưng mà nắp ta cái bao cho lôi con ọ hơi thua mẹ chan dây thà ọt miên khuôn ọt miên sát ọt miên bọc cô lê hai bà bốt lục xâm nãy anh ta bì nà dùa thằng ngọp hai cát mà vinh mà cha ta thẻ bắn nó chọp ta bắn năng hơi á nà chả mơ con nuông cái thơ bốn tàu ni tàu nu thơ bốn tàu đầm bay xong xong ổ bạc đi say tàu chết khối tàu ấy anh nóng cao tiết bà bốt lục bạp thà nẹ nà dùa thà cao tiết mà cha ta thẻ nó bê dương dương dùa thà miên chết khối anh nóng mình cao tiết bằng vốn bắn quật tế quật tha ắt miên luôn ắt miên sạt tề ắt miên tang bìa lỡ dương dương bậc cai quật tham miên là lỡ quật tha ắt miên quật to ta bị ắt miên hái chấp đại mà ngon thơ bồn ta chết mục chết thời hay quật tha sát na bậc bút nâng khóc bị sát na Giêsu của ấy của sát na bậc bút miên hai miên Paul à lỡ dương xua quật quật tha thơ bồn đấy ủ tư ta oi mai ở dương đo vì tới tam ná mới hai Paul sát na bậc bút miên hai Paul dương thơ bồn cho muốn nâng vào song tới ủ tư ta đo nhẹ slap đo vì tôi tạm na mơ à hai thò lo vì tôi tạm na ta bên na dương xuống tăng thằng dương miền ấy khó về Giêsu vì sao ta ở hai thò lời kia nó mới có tham miền hai thò hai ở tầng dây bắp tăng an cầm pì à Giêsu kia mình cầm pì đây cái thao tư tao này và dương thao tư tao nó tình chạy ban đó cái thao tư chỉ mua nó kêu cần việc cái ban đó dương có thao tư chỉ mua lục xong ban đó sao tầm năm đôi kia nè hai an cầm pì bông bông á cầm pì á bông bông trời đằng cầm pì sang cây gì nè pram đó sân kê dân nia bệ sa ma sam phật ắt ta sê đê sân kê dân nia đam bay ấy chong krong put ta vachana nưng cư put avat pịa sam đai robos bệ sa ma sam phật chong krong 5 đong sua hết ấy ban chong krong 5 đong bông bông chui bịa na ro hết ra phol lược tí 1 bệ sa ma sam phật ắt chong krong na sân kê dân nia lược tí 1 chong krong pa thọ
Chong krong lược tì mùi prea ở hòn pram rồi ông. Hết ấy băng kì dô prea ở hòn. Phí prua ở vây đầy prea sama sầm phút sầm đáy xuất sân tại phía vần yên mà dạ bà nhà. Bà nhà thân nạ bò trời. Bò trời đòi ở rõm á. Vì thạc luôn nâng miên tắc đầy lương chó. Cứ bò khăn ông luôn mong. Thạc nông luôn nâng đầy tắc lương chó lá. Kì ọt dô bùa nà riêng bà rìa tê. Xôm bây tại prea hàn nón á. Bàn sao ta hỏi. Hơi nơi chốt prea sama sầm phút group thua mà tê sân à. Group thua mà tê sân à. Prea sama sầm phút tê sầm đáy sân à. Nga bì môn prea hàn nón phơ xa vẽ á. Prea sama sầm phút bàn sầm đáy thua khá hỏi. Prea hàn nón á. Đã lẹ khăn là prea sama sầm phút á. Tha sầm đáy thua đã nhóm cả nà mần bàn sạp lạng vinh tiếng ơ. Áo khá nhóm cả nà bàn sạp. Bàn khá nhóm prôn phơ ạ kẹ xa vẽ. Rồi bọc bọc ông. Prea sama sầm phút sầm đáy thua tầng ơ. Tăng bì prea hàn nón tuôn mò sqo bọc ông á. Sầm đáy vinh tầng ơ. Áo prea hàn nón sạp. Rồi mà tiết prea sama sầm phút tơ ná prea hàn nón tơ là hồn. Áo prea hàn nón kì tha đôi miết ba rập mây mùi nông luôn sẵn đàn chất á. Thôi mà thiết rồi bọc lộn nâng á. Cứ tha sạp mà đông chăm sạp mà đông chăm. Và bắt nâng hai á sẵn cây ở nia lược tì mùi á kia nói prea hàn nón châu lý. Ất áo châu lý. Kế tha prea hàn nón thầm sao ta mến prea hàn nón. Rút thua tiếng ơn nế nè. Chia thua bó trời. Miên ta prea hàn nón tế đã ai sẵn cây ở nia bàn. Prea hàn nón bạc đề bạc thua, bạc đề bạc, bạc đề bạc, bạc đề bạc lộ. Hốt ta đó bàn tư chì prea hàn nón. Bàn kì áo châu. Mó sẵn cây ở nia lược tì mùi. Chong krong lược tì mùi. Chong krong lược tì mùi sắp ta prea hàn nón ruột hơi á nà. Xếp bác sẵn cây ở nia lược tì bì tiết. Dương xua. Dương xua thầm mạch. À lược tì mùi nâng viên bằng xuất tế bởi sắp ta prea hàn nón phèm hồi ông ấy. Mách bán chăm bách sẵn cây ở nia lược tì bì tiết. Kì tha sẵn cây ở nia đam bay ấy. Tha đam bay bà thêm bút tử vạch chân nạ. Đại khoa khát châu. Hai bút tử vạch chân nạ đại mình trái đọ châu. Prea hàn lược tì mùi kê bà dắt là hốt vô sắp ta prea hàn phèm hồi ông. Mau sẵn cây ở nia hơi. Miền khoa khát miền lược ấy tiết. Prea hàn lược tì mùi nâng đặt châu nâng khó hay. Khoa hay dạng mạch. Kê mình hiến tha prea hàn nâng khó hê. Chẳng kê như vậy thầm mạch ấy. Kê tha prea hàn phèm hồi ông sẵn cây nia lược tì mùi trái hơi. Bắn đã đọc bê ạ nó vọt và to của tôi khi máu miền nẹ khá kê bà chôl tại thèm tiết tạm phá lời nâng miền nẹ khá bà chanh bà chôl. Sẵn cây nên lực tì bì. Sẵn cây nên lực tì bì mình ọt chất tiết. Kê tha ạ nó vọt dù tớ miền kê bà chanh bà chôl. Sẵn cây nên lực tì bì. Đọ chanh ạ nà kê bà chôl. Đã ạ thầm thơ chôl vinh. Sẵn cây nên lực tì bì mình chả ạ sẵn cây nên lực tì buôn. Sẵn cây nên lực tì buôn. Sẵn cây nên lực tì bàm. Sẵn cây nên tăng bàm lực nâng á. Tạc nông ra dạp bê bà hai chìa. Tông bay rồi chứ nam chìa nghe bằng. Hãy bay rồi chứ nam chìa sẵn cây nên bàm đồng. Tăng bì bà bút. ประเทศนับเปียนเราหดด่าเลยปีป้อนปรามเราชนะสังเกตยานีคอยประพุทธประเทศนับเปียนนั่งแต่ไปเราชนะเชียงสังเกตยานีปรามดองเนื้อปีป้อนชนะเชียงเตี้ยอดได้สังเกตยานีซะตั้งปีนงมาเราหดด่าเลยไม่กระทากับปีประไตรใบดอกนั่งทำเธอฮะสังเกตยานีอัดทบกับปีมุนดอกจันดอกโจลเขาโจปีนงเมาปีป้อนเชียงชนะอดได้สังเกตยานีซะไม่กระทากับปีนั่งซดฮะโจกับปีมุนติดสังเกตยานีติดสังเกตยานีว่าจะดอกโจลถ้าไปคว้าไปฆ่าเขาโจให้แต่ไว้ปีนงมาด่าเลย อาจไม่เป็นหน้าด่าโจปีปอนเชียงชนะกาปีมุนตำดอกมาเพย์สามสัตว์น้ำสังเกตเนียมดองเพย์สามสัตว์น้ำสังเกตเนียมดองเพย์ใส่ติ๊กอ่างเลือกกับปีเพื่อสมาสมบุตรลงเป็นไออ่างเลือกกับปีนะปูนลูกดังถังจังอ่ะบ้านลูกปลาทันเนี่ยเผลอขบาลนี่ไปจานน้ำเมียนแฮดเมียนพอจำแต่ตัวโยกอาตรองจำนวนหนึ่งเฮ้ยบ้านบองโอนเรียนปีจารณาอมปีปุตตะวัจนะนั่งไอ้บ้านจะบ้านล้วงเฮ้ยบ่อเอิญทางงวดเตยวิการมาวิ่งยังไหมปุตตะวัจนะสมได้ท่า ปีน้าโยธางวบเตอร์การมาวิ่งมาชาติเถอะงวบเตอร์การมาวิ่งมาชาติเถอะบองปอนไปจานาไหมนี่แน่พระสัมมาสัมพุทธลูกรัฐคลุนสัตว์มนุษย์ปัจจัยมนุษย์หายปัญไตอัดปัลลังไงนะน้องนึงอัดปัลลังไงจังบาสนาจีงวบเตอร์อาเมียนปัลลังหอดลุยนะจงจองจำอาเมียนปัลลังหอดลุยได้หาถักคลุนได้หาถักมนุษย์คือตังมูลมองตังมูลบองปอนเคยสลับให้งวบเตอร์ปุ๊บรูปในเลือดแผ่นใดอ่ะอัดสบอวีอ่ะ จังบองปอนก็ทำเป็นเรื่องฮอตเตอร์ไงเบอร์ประสมาสมพุทธตุกสกัดรู้ใจถ้าอาเมียนเป็นเรื่องหม่องใจเตอร์บองปอนไอ้น้องทว่ามันเชียดยืนนี่คือจีโกนโมเลกุลตุ้ยตุ้ยตังอ้ออะตอมตุ้ยตุ้ยตังอ้อกุมเนี่ยตังอ้ออัดเมนสเปย์เฮอัดเมนจะล็อกเฮสมัยแต่จอลนั่งก็อัดเมนจะล็อกได้โกนโมเลกุลตุ้ยตุ้ยจอลนั่งโกนโมเลกุลตุ้ยตุ้ยตุ้ยตุ้ยบาร์กลมแต่โกนโมเลกุลตุ้ยตุ้ยนั่งยังจะระบุอันเลยเฮหัวไอ้หัวจอลไปแทะต่อ
nó bị nhọt rồi nhọt tới, à con mồi kia nông chó nó bị nhọt nhọt tới từ bát từ chia, bùm khơi bùm nơi ngã anh dây anh lưỡi, của con mồi kia bị thẹt ở đó, đôi tất một thông thêm bùm thẹt mà trường tới vì mạnh đó, bờ sơn nào trên nơi chết khiến nó bị cơ đó lỡ á, cầm lăng thẹt nó bị tơ ở đó, cầm lăng đây can dây nó bị ở bát từ cái con mồi kia tới, nông bị phục lục nó chỉ con mồi kia tôi nhìn chăng, bông ôn bầm mưa, sầm máy, rụp ở rắm mình khơi thế, bông ôn mưa nôm nhát xuống nôm, nôm cá bắt bị mệt nôm mấy bông ôn. Bao việc riếp cứ việc đầy nâng à. Vì biết nó mới biết đầy nâng là món á. Đầy.
con mô lịch chút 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 đây. Đó bế vì miên tầm nào vì màu. Tầm nào vì màu vì làm dịp nụm tùl máu. À đây nà tùl tùl thập nụm. À nụm nâng vì có xâm qua vì thập nụm từ. Vì đào dây phép kế thật anh cứ nụm ná, anh nụm. Anh miên bật lực nâng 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 anh cứ nụm. Cá bất vì miên bật lực như nà. Vì cứ xâm láng đó thiết đây đó, cung láng tầm dịp nụm. Đó bế vì liêi, vì ngọp, vì bài liêi. Đại dương hai thà vì ngọp nâng ná. U thì hóa thà vì sọt từ. Số ta vì sọt bớp á, bông bôn bà cha na về mở. Sọt bớp cho từ nóng xuống, nông việc bắt tờ nà. Mô lịch cứ đây việc bắt tờ nà, việc ắt bắt tê. Việc hay chứ. Nằm bây bà chết nông nâng cho việc hay. Vì miên rồng nhòa bắp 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 chân tới. Vì tờ tốt lạc nông môi tiết nó. Vì bao ông lạc nông môi tiết nó. Nè, rõ ca ngọp vì tay nhàng chẳng á. Áp nông môi lập tới, nâng nông lọc thế là ca nâng. Vì miên bốc to khí tới, vì tờ ca môi tiết. Nằm bây chịp nông á, bông bôn. Áp nông chá, bông bôn bà cha nà mở. Đàm chơ còn nâng nâng đông thơ mô còn nâng nâng vì miên tây nà. Còn ta bị lấp vì chân chưa cầm lắng về tất cả áp nông thầm mây. Áp nông thầm mây nâng rụp riêng về giảng mạch. Đói xa cầm lắng sẵn cót này áp nông chá nè. Bà áp nông chá nâng vì tích tới áp nông khỏi nâng vì tối đài rồi. Riêng rơi áp nông á. Cứ đói xa ất tế bố là áp nông chá nè. Áp nông chá nâng riêng về là biếp mạch. Đó bê vì lấp tâm. Ông mà ta vì lấp lươn. Đó lấp lươn áp nông có phốc lăng hiền xuôi. Mà bị anh ấy vì lấp lươn bê. Bà anh ấy liền lấp dư tế. Anh ông ất thú chơi riêng riêng. Riêng rồi bà hạ chắc nóng vì tẹo tương ạ thầm mây. Dương này khăn ông chết ní nè. Đói xa ạ sát môi khăn ông chết môn nọ. Việt phơ ẩm bơ xay môi bê để vì ngọp tới. Vì miên rồi lọc xảy nhà chăng tới. Mẹn vì châu lấy nè. Mẹn mai ơ bà ca rút vui bà lưng rút châu lấy mẹn chăng nè. Vì tập cung khăn nì. Cung khăn nì ở cao bà tì căm. Đôi xì móng liê cho môi đầy sạch. Liê á. Liê mấy công châu lấy. Đói dương chạc tức tới. Việt phơ bà tì căm. Tăng tức tăng ấy nóng vì phơ bà tì căm châu khăn nì tầm hò. Đôi khăn nì. Sát nhí sát chứ mô đếch nơi chứ mùi khí chứ mùi nâng ả rô lôc xa nhà rùm nhòa tới vì bà cát bán chì rụp thầm mây. Ả rô lôc xa nhà nâng bóng bó nâng sróng bán mà vinh chì tinh nâng nây. Ả tinh nâng nây nâng hai kì hào ả sở vẹt. Đôi dương khá nhà mê xe chá tới sọc ả mê rê chá mê xe chá mê tư nà. Mê xe chá nâng nông tu sạp dương nè. Xua ta kê ta tuôn bán chì ấy chì mê xe chứ khí. Bà bì nâng tới I love you ấy nông có I love you đây. Vì tới sở ngóm đế nông tê chất ả chất sát thầm mây. Ả nông chì ả sở vẹt để trao dô chân nha. Rất xa mà xa bút lúc Vipassana tới, lúc khơi nhà xa vẹn nóng bắn lúc đăng bị to chết màu ạ. Xua thật lúc kìa, ngay cả bị sổ miệt thế ta bó nóng lúc kìa. Chịp rất xa mà xa bút kìa, mình mến đi. Sổ miệt thế ta bó cứ sổ miệt thế ta bó. Đói sổ miệt thế ta bó, miên bầm nông, bật nà cả chịp rất xa mà xa bút. Cầm lăng chất nơi sổ miệt thế ta bó bê sạp tới. Viên nâng rung chán ở cả sát mùi, đại miên lẹ cả nạ chất đôi sổ miệt thế ta bó chứ. Bật nà bật to tới tiên tử, á sát nâng l nay cứ chia cho bắp thôi mà chết chăng dương cứ tâm mà chết mà chết tề dương cứ tâm mà chết mà chết tề miên phần lưng này na bằng bồn bà miên phần lưng á bằng bồn này nhẹ vô côn chớn này là o đầm mòng nhẹ nâng đôi bàn thứ bồn chăng ưu tiên hoa thập phần lưng viên đơn không than được ruộng chớn dương bậc cao côn chớn máu ở việc khám à phần lưng nó lang mau vi ăn men chăng vi ăn men chăng chết đông prơ tầng o chăng hai bằng bồn chết tầng luân vía nè rơi tạc cỏ bằng con thầm ai mà rơi tạc cỏ bằng con lưng chỉ rụp con ngoan con tia chỉ rụp con mà nước chân tay ác luôn anh có chịp rơi đây vì thời trăm ngày bài kia đây hay bằng con rẽ xa ác con ngoan con tia đây bằng con bạc cát máu bằng con cười trăm mơ anh ạ bài mua dùng anh ạ bài mua dùng ao tập bài con rơi nam mũi có dùng bài luôn anh để chịp rơi có dùng hoàng ngày bằng con bạc cát con mau chân bằng con lưng lưng sang thà thua miền này ta lưng thiệt xong ta lưng thiệt xong ngày nào mũi bị công tập bài ta lưng cứ việc bài ta lưng cứ việc bài vì ăn miên bẩn lưng ba miên bẩn lưng á bông ôn prăng nè nhom của prăng nè giọt đập giọt mà phây khát ơi ốc bị than là ruột giọt mà vì ăn miên chăng và bớt giấy bị cà cò cà chỉ vật nắng cứ vì miên hết hết nắng vì tay không thoa mà chết nắng vì ăn miên bẩn lưng nghe hết nắng á bớt nãy giờ dương chập việc bán không thoa mà chết tôi sầm lên nhưng mà chập việc bán chứ cái việc có việc ăn chư đấy chư tê vẫn hết nắng vì to kia nơi không thoa mà chết nắng vì bài nắng bông ôn giọt cả lại nắng á bông ôn giọt bớt từ vài chân ai đại phép sa ma sầm put lục tạp than nẹn na vô thằng ngọc hai cái mà vẫn mà cha tật thể nẹn na vô thằng ngọc tới sọt sôn khi miền ấy tới tiết mà cha tật thể dương cứ ta mà chết ta sắp ngay kể tha thơ bôn tân đi tân nô bàn bao dây dây nâng khi miền sơn lôi tê khi miền sơn lôi tê hay dây dây nâng mình mang thơ bôn tê chỉ tu từ sâu sâu ở khuôn anh tân này tân nô sâu cơ sâu hay đập bếp bộ dương đại vô bị chấp thôi mà chết tha về ớt miền ớt ta dương ta mà chết nên bông bố này à cồn con sơn miền chứ hồn luôn nhà prơ lên việc bay hay đã bị khơi kế ăn nắp tầm hóng vô thả dương có prơ kế có prơ ấy vì đâu chả khía năng vì ớt miên hãy anh á hãy anh năng khoan là bạc cát láng nằm bay như vậy khía ta thả nếp prơ nế đại luôn đòi anh hay thả con anh
ອັບເປີໄດ້ລຸ້ນໄດ້ຫາຍຫາຍຕາໂກຫນາຍຄວນຫາຍຕາປັນເປີນັ້ນອ້ອຄືນະບ້ອງບ້ອນອັດມີບັດມາມົນລີກິເຕບາເປີນັ້ນວີປ້ອງຊິພົມ យើងកាន់ប្រពុតសាសនាដូច្នេះយើងត្រូវតែការពារជាតិយើងពុទ្ធសាសនាយើងពធ្វជារឿងសកលរបស់សត្វហ្នឹងមិនគាត់តែខាំងប្រទេសយើងអីអញ្ចឹងមានពុទ្ធសាសនាយើងពុទ្ធសាសនាគេមិនយើងនេះគាត់ថាទឹកដីយើងប៉ុណ្ណឹងហើយយើងការពារប៉ុណ្ណឹងទៅប៉ុនឲ្យចិត្តយើងប្រកាន់ថាហូយើងចង់លោកយកដីគេយើងចង់កំហឹងអីអត់មានទេអត់មានទេគាត់ថាតាមបីរស់រស់ប៉ុណ្ណឹងទៅពេលហ្នឹងដល់ពេលយើងយល់ពីជីវិតបែបហ្នឹងបងប្អូនយើងទៅធ្វើ
บ้านเปรลมวยเมาจิรูปเรียงมนุษย์กาดเมาจองตะกาปะปนจองตะบานลานบานมาโตจองบานตัวเนตีจองบานไอ้มวยนาเมากุนจังอ่ะมวยนาเมากุนจังอ่ะมวยนาเมาจังยังสั่งเพอเพียทอาเจ้ามารายนะก็ลุ้นดาเปรลจังเมาบังกายซ้อนี้กาดเมาสตาจังเสียบตะเมียนมนุษย์เมามวยเดียดสีก้นติ๊กมีสีทำมาใช้เมียนละบอละบอมาโตลานไอ้จีทำมันติ๊กมันตุ้ยละเมอมันไปดาวช่วยเก็บบ้านชอนะ วิทัวร์สิกได้ละอ้อเต้ในกุณฑทว่าบอมนึกในถวังนั่งตำไลบอมนึกในถวังนั่งสับไงอ่ะวิอัดจังตำไลบอมนึกในถวังเมียนตัวในตีเมียนลานเมียนไอ้อัคราดาวโซเกฟังตัวในตีสับไงนึงเขาทาครัวไอ้ออกจ้าให้ไอ้บ้านญี่ปุ่นวิทาไปออกจ้าวิทัวร์เพลินจังโดยขี้วิทัวร์อัดถือมวยขี้น้องอ่ะ ปั้นลูกเนี่ยปลาเนี่ยบันดึกต่างหลายลูกท่าอาชีพจังเมียนบานกายตีเนี่ยคลาบองโอนยมชงอละโดยไม่เอือกว่าจังอุติฮอกว่าอายุแปดสับเสียตะโกนตะเธอกาบัดเมาวิ่งขึ้นมาสลับในเรือเตี้ยเขาเสียบคอมผังดักโยตะเพียบาดอกศกยวนเนาะเสียบเชียเตอร์ก็ดาวอุ่นแบบเกย์โกนั่นก็ท่าอุ้ยยมมาบ่ยืดหลายเธอการตุ๊ดเจ้าเมาอัดตอนนะหัวป้อยไม่ยมกันนั่งสลับบัดได้เมียนบานเบื่อตัวนั่งการนั่งเกย์ควอดหลายเธอการได้ปั้นยมดังอะไร จงซับจงซับด้วยอัดหัวจัดจ้องเมาเตียงเมาเคยไม่ดูเหมือนยึดแต่เพียงมันตีแต่สลับบัดเลยจงโยกกัดแต่เชียบบาจีอะไรให้แปดซับให้นั่งเชียบไปไงแปดซับนั่งแปดมวยแปดมวยมันงอแปดปีแปดปีมันงอแปดใบวิกุ้งตั้งงอนั่งบังปอนบาสนาเตะทำไมขยมนั่งกวาดเธอกาดำใบจุยเจียดอดดำกระเตะบกวาดเฉินกวาดเธอกาเงียนนั่งมันจวนจบเตยสังครัวกวาดบานใบน้ำโยมากวาดประจับอาการเงียนนั่งอันนั้นซ่อมตั้งจุยสังครัวเต้ สังกัวหอยยอมมาด่าเลยเตี้ยสีบายทีนะเตยทีนะสีบายทีนะเตยทีนะเตยทีนะต่อไปนั่งหุ่นบ้านใบชนามเตี้ยนะใบชนามยอมมาเธอไอ้ฮะบอกบอกไปจานามเออแถมชนามก็บานกายมาเพย์ชนามก็บานกายเฮยเยื่อสับไงนั่งจังสีเดย์สีเดย์มันเพิ่มงวบคลาดแต่งวบบ้าบอกบอกเมียนกลางเงียบเพื่อเชี่ยวดำกับเตะวิเชี่ยวมนุษย์อ๋อจ้ากูนักแต่เนื้อบอกบอกกูนักแต่เนื้อเนื้อเตี้ยจ้ะปั้นได้ไปอ๋อสีเดย์สีเดย์สีเดย์หุ่นงวบแต่มาดองโดยจากนี้ ให้ได้ยัยทีนะอันนู้โจรวมในโยบายเคยเนี่ยไปยกใครไปก้มแต่โจรวมในโยบายรวมในไปให้จมูกอันได้เขาจะอันมาดองไงนั่งไปเตยจีใส่เต้ฮะไปจังจีใส่อาเก่งงบนั่งเก่งเจอซีแป๊บสัวจังเยิ้งพ้องเขาเยิ้งจำเมืองงบดอกเคลียร์ชื่อมาดองดอกเคลียร์เกิดอดใจเนี่ยปองปอนเกิดอดใจเนี่ยเวงซุ่งต้องอ๋อสอบไงนั่งเวงซุ่งต่างอ๋อปองปอนจังมันท่าสมใบแต่เนี่ยกันแบบปุตตะศาสนาเฮ้ยเนี่ยโยบีปะทัวไอตรายนั่งสร้างตำบ้านดอกเพียร้อยปองปอน เมียนเนี่ยกลั้นเนยขนมปะทัวให้กินเนี่ยเตสนาทิศปันตายกินเนี่ยมาชาตะแทะเมียนไงเปล่าบานตะทิศมาชาตะแทะในขนมนั้นเมียนไงเปล่าบานตะทิศโยธานใหญ่ทัวบานบอลหายสตับทัวมาดองบานบอลมาดองสตับปีดองบานบอลปีดองโยธาทัวนั่นคือสมิบเจจจำนั่งตะมองกันกัมปีตะเรียนปะไตรไปดอกจัดดอกดวงมาไพ่ดวงตะเรียนเธอไอตะเรียนเธอไอบองปอนน่ะทัวระบอบพระสมาสัมพุทธน่ะปะทัวได้ปะอองจองกรองดำใบตะใบ สัปปะปะปะสะอาการนังเวียจะเลนเฟอร์สเกรกรอควันตะเวียจะเลนเฟอร์สเกรกรอนังบองโอนอัดโยนเลยเจเกไปเจ้าเกฮิตขกองทัวกองทัวกิทาการเซิร์ฟแผลมหัวซึ่งแผลมนังเมียนไอ้คลาบองโอนเนี่ยเอาแต่กรอเวียจะเลนเฟอร์สเกรกรอแผลมได้ประมุ่ยได้ดับได้ไพ่ได้ประมาณก็ได้สัปปะปะปะสะอาการนังบานดอกเปียท้าเวียจะเลนเฟอร์สเกรกรอตามกายเวียจะจัดบัดเซิร์ฟแผลมเซิร์ฟได้ไหมบัดเจบัดจำกองไหมอัดบัดจำกองผู้ประพันธ์เราประตับเวียจะเลนเฟอร์สเกรกรอนะ
ដល់ពេលកុសលសោប្រសំពទាបានដល់ការធ្វើសេចក្តីល្អការធ្វើសេចក្តីល្អហៅតែធ្វើបុណ្យបងប្អូនអត់ស្គាល់សេចក្តីល្អហើយជួយគេខ្ញុំបែរតែជួយរើសបលាក៏ចាត់ទុកជាបុណ្យជួយដងទឹកជួយប្រាប់ផ្លូវជួយនេះជួយនោះឲ្យតែជួយដើម្បីគេគឺបុណ្យទាំងអស់តែសពថ្ងៃអត់ទេយើងទៅរៀបរោងទៅរៀបរោងអានឹងពិធីបុណ្យសាសនាជារឿងបំភ័យជារឿងប្រពៃណីតតគ្នាមិនមែនជារឿងបុណ្យទេបុណ្យបានដល់តែចេតនាទេបុណ្យបានដល់តែចេតនាទេបងប្អូ
đam chế bị xì tài chí đam chế bị xì tài chí bằng ôn miên mà rồi từ lá từ tinh chí ban thèm bài đặt đam chế ba mặt khai thèm bài đặt đam chế ba mặt khai mà rồi từ lá đặt ba mặt khai sẹp ngày muối bằng ôn chưa từ tinh chí anh chưa từ tinh chí á miên lôi pi rồi từ lá vô từ cọp khom đam chế từ món ăn nắng sao mà chi đập bài đam chế vô từ tua vô ban bị xì tài chí a căn khẻ nâng bông ôn trong tha ui nhom ngày muốn nó nhom châu bốn á mà pon từ lá dây nó châu tập thèm rồi vì ắt đăng hey, anh nó cho cái đắt, thay đi cho cái đắt chả, ắt miên đắng, việc ắt chay đắng, à càng khéo việc đắng ta chay ta na, chứ bắp thôi mà chết về chăng, nhẹ dưa pi cái lại nâng bông bồn, tới phơi xí cái đây là ó, đau chẹt là men tới đầm bay ăn nhỉ, men tới sâu chứ bắp thôi mà chết đấy, đang sâu cái nào đây, bông bồn á, bây giờ xem mà xem luộc xem đai thầm mà chứ, cá chui nhẹ đầu tây cứ đầm bay chui luôn ai hời, bông bồn hời, bông bồn khơi thôi mà chết ắt nát ta nữa, bông bồn bị chà na khơi nữa, chui nhẹ đầu tây cứ chui luôn ai. Bông bà ôn miên khơi thiếp chọp tiệm tôn nìa. Rồi bà dưỡng nè, à dưỡng khơi miên bà lấn nìa. Chủ mùi đương nhẹ đó tê chung vinh nở. Chọp nở. Bà bông bà ôn mơ mình khơi thế bông bà ôn xua lục xoắn ngọp. Xua ngọp. Nhóm thơ bôn ni tới. Bạn bôn ấy tê chết khỏi. Nhóm thơ anh chai tới bạn bôn ấy tê chết khỏi. Anh nâng mau bị bông bà ôn mơ mình khơi thiếp chọp tiệm tôn nìa. Bông bà ôn khơi thơ rồi mỏng á nà. Thơ cả thân mà rốn tê chết khỏi. Bạn sẽ dừng tới. Thơ cả thân bị rốn tê chết khỏi. Bạn sẽ dừng tới. Anh nâng đôi bông bồn bánh gặp lương chẳng. Bánh tới khóc lô, bánh tới khóc lô, bánh tới khóc lô. Bông bồn ăn khơi hiếp chọp tiệm tôm cái này phòng. Nhạc lá, kê ăn vô thăm bà lưng ngay, bánh kê vô thăm bà vẹn bà kê nâng. Chọp ăn tên ở đây nâng tờ. Chọp ăn tên ở đây nâng tờ với khóc lô tờ. Bông bồn đôi bánh gặp lương, bông bồn chả nàm ơi. Bông bồn miên cần nông gặp lương thông mùi, bông bồn đặt lại nâng bánh. Bông bồn bánh thằng ngày nâng á, bánh ngày nâng á. Bông bồn bánh tới bông bồn từ mớ khơi thẹ mà bồn mệt. Gặp lương nâng, sẽ ai láng bông bồn mà bánh thiệt. Bánh tiết xe bà khơi thịt em bà lời mệt. Bông bốn chứ ngọt. Cập lương anh xóa mánh bánh thịt em bà mệt. Mình nghe nâng thịt em bà lời mệt. Anh chứ ngọt. Hùa chứ bắp với thờ miên hai phó. Chứ bắp thôi mà chết thờ miên hai phó. Bông bốn ớt khơi. Hiếp chuộp tiệm tôn cái này đấy. Bông bốn kết tạc cập lương. Không bỏ bông bốn mỏng. Ta bánh đang thịt em bà mệt phóng. Ngay bị ngay bông bốn bánh nóng. À cà sạch thiết viết thịt chế. À cà sạch thiết viết thịt chế. À à khăn nó bị hồi còn nông, à khăn nó bay hồi còn nông. Đó bên chẳng tới việc cắt đáy ở bạc giả cắt lại nâng kế bánh đáy. Kế mà cắt nông đáy, kế bánh đáy. Nè à kế bánh nóng á, bạn bị tiệm tôm đó à cắm dưỡng nè. À dưỡng bánh phlọp thịa mà bọn mai. Phlọp thơ cả thân mà rôn nâng. À chết khối nâng cao tới chiếc tê vật đá. Hay một ngày nâng đã đỏ bì rôn, ăn cao bàn chiếc tê vật đá. Vì thịa thầm là mà nước lụt, mà chẳng. Ha, mà chẳng. Bông bốn ăn khôn thiếp chọp tiệm tôm kia. Thôi, thiếp chọp tiệm tôm kia nè. Phải xa mà xa mốt lụt này dây ông bị ốc bạc này xa bị chết môn. Đại phương ở dương chẳng á. Anh nâng dương ở Paris Sài mẹn tôi chăm dây bị rừng phnom mà chẳng. À phnom thầm mây nâng. Vìa dạ anh tự bố bị à phnom chá. Bánh hào ấy nâng hào ấy nà. Hào ấy. À tự cài à phnom chá nâng bán ấy vì hào ấy vì cà tì à phnom thầm mây. Nè à phnom thầm mây nâng vì dạ anh tự bố à chung vinh nâng á. Ô bà mà ta dương thơ bọn bị chết môn máu vì phong miên đây. Bánh à lâu nhạc thông nâng với thơ à khóa bê tớ. Vì xí ớt tớ dương khăn miên tớ. Vì chọp tiệm tôm cái này chẳng á bóng bọn. Ô thì hò. À xua chẳng chọn cả lo hả bóng bọn xua chẳng chọn cả lo. À xua thầy, nhóm thơ bọn ấy bàn ấy, nhóm thơ bọn ấy bàn ấy, anh nâng viết ọt chọp tiệm tôm này thế. Đôi bánh mà cả nóng vù tớ, hãy bánh phi cả nóng vù tớ. Là bảo hãy, là bảo anh viết ọt chọp tiệm tôm này. Bánh cả bài cái này, vì chạy anh tập bơ cái này tớ bánh mơ. Đã cả nóng bay chất cái này, vì chân cầm nấu. Mà đó nóng bánh bàn là bảo mùi hồi mà, đã chất hiệp bình. Vì cái đấy, vì chạy anh tập bơ cái này tớ bánh mơ. Bọn con khơi nhạc luôn ai, nâng viết chọp kê ọt. Đó với bọn con này, anh là thơ bọn nó, xóm tục nóng luôn anh. Anh bón nó nút, xong tốt không bảo vệ anh bên ngóp bảo vệ anh tới thơ, chá mà tới thơ đôi bóng ôn tha cho ông ta. Bà bút được thả chân thì dùng ngó, vì chóp dạ tôn cái này. Bà bút à cắt bằng bàn phóng, thả thường cháy bàn cháy, bà bút ở hiện à cắt phóng. Anh thả, nè nhổ mấy thơ bón cháy tới bàn cháy, mấy có hiện à cắt mấy. Anh nâng át ta thơ tới thơ máu, anh chóp dạ tôn cái này nâng. Vì chóp dạ tôn cái này, bóng ôn vì chóp dạ tôn cái này, tớ bây giờ máu. Ô thì hoa đã dương chi hả tiệp lương mùi ta. Miền kia mà mơn nè. Tớ đó ra tí bí, miền kia mà mơn nhá cho chẳng. Anh ấy chi tìm mũi về thời chót anh ấy thì pi nó làm mà mơ nhẹ tiền đó chi đó cái đáp lớn cái lắp ở tiệp lường đó cái lắp ở tiệp lường chặt đam đòn thì cất à khắc ngọt à khắc là buộc lằng
อักละระบุเต็จอักละอัดระบุซออตั้งหัวไปอันนี้เธอบนมันดอลบันงอมอันนี้เธอบนละเมิมระบุคลังอันนี้เธอบนเหี่ยงเฉินเต็จบันระบุเต็จอันนี้เธอบนดอลอัดระบุซออืมจับตามหัวไปนะอันนั้นกรรมได้ไปเคลียร์อ่ะแล้วยายเปียเนี่ยข้ออาเทียบเลืองเว้ยเราไปยื่นกระลาอาเทียบเลืองเต้เวียข้ออาเทียบเลืองอ่ะยื่นบานชี้ให้เมียนกระลาเมียนไอจังเต้อันเนี้ยโชว์จ้ำมาเมินเนี่ยข้อต้องอ่ะตัวเธอบนไอ้บ้านไปข้อต้องอ่ะเคลียร์สมาร์คเคลียร์ไหมวิเธอบนไอ้ ให้สับไงลูกซ้อมเตะแน่โยมมาเถื่อนใจบานใจเถื่อนใจบานใจลูกอัดเคยอาเพียบลบจะเติมนี้เลยวิ่งก้มตามมวยน้องวิ่งล้างวิ่งเอาเชิงใจตั้งบานหันมวยกับหมกตั้งแต่ป่าจะโกนต้องวิ่งเตี้ยนตั้งแต่วิ่งเตี้ยนตั้งน้องวิ่งจังนะวิ่งจะบ่งจะบอลจังนะแบบปุ่นหลอกแต่อาจารย์จะยุ่งเก้าหน้าเรื่องกรรมอาจารย์จะยุ่งบ่าวเมียนเปรียสมาสัมปุ่นมวยตรัสดังนะเขายืนดังเชียร์ตะสวงงวบบางคนแน่ขยมมาเถื่อนบอลดับโรงไงบารุงบารุงช่ำดั่งเฉินนะเ
hot rút hot mà hay chọn từ mai về nà tới tới buồn ấy hay chọn từ cát ấy cát á dương chia mình nú prai mà thật sát miên chất pro xa dương đăng say khó say thở dương vừa ta bận ngọt tới hay chọn từ nà tới tới cùng từ khoa vì ăn miên dương ta tiếp phong năng bông bồn vì ăn miên dương hí bỏ ăn miên dương chẳng dương cứ ta bị cắp chặt như thế anh đang mình được khôi anh đang mình được khôi cắp chặt như thế tới cắp tới sao mà tới hay bông bồn sao mai à tới cắp tới sao mai à cắp tới vì mà tới sùng cúng vì mình ăn dễ hay dễ đừng ót tới cái nhà anh thay trang bàn sóc này bởi trang bàn sóc ra sao mà sầm phốt bằng liền tha ao kế bàn sóc phong ao kế bàn sóc nâng đam bấy sẽ cái đấy sóc luôn này vừa sẽ cái đấy sóc ao từ kế đam bấy sẽ cái đấy sóc luôn này Hillary Clinton ngày muốn nâng còn dây thầm vậy sẽ cái đấy sóc robot bị chia bớt âm rệt nâng tiệt tương chỉ muốn nâng sẽ cái đấy sóc robot bị chia bớt nông bị phốt luôn tăng phần này son từ sóc tăng phần này sẽ từ kịch ta bị phốt luôn ăn bàn sóc âm rệt có ăn bàn sóc này đôi chân nét đôi chuôi bờ tê cây cỏ ai áp bị vọt phong ปีพรุ่งบาสนาเจ็บประเทศนองครออเมริกลุ่มตำแหน่งอันดับเต้บางคนเคยจับแต่ตรงที่อดช่วยเอาเนี่ยเตะบอลซอกวิจัยอันตัวเปล่ามาเยิ้งวิ่งปีพรุ่งขนองไปพบโลกในขมิ้นอัตตาเลยขมิ้นใสได้เนื้อได้แต่ไอ้อัตมิ้นแต่ตรงเกตีซอกไงมนุษย์อันจังไงเธอบอลหายตกครูนันเธอบอลหายตกครูนันเป็นงวบหายโลตะเตียดโลตะอัตดาเลยบางคนอัตพอมาเจ็ดจุ่มวิ่งในเนี่ยเตะเตี้ยหายขมิ้นอัตเตะนาเต้ตลบมาวิ่งยื่นผ่องปานจะได้สกสอนนั่นนะยื่นมาการสกมาเนี่ยเสียตาปู่อาขวะเชิญไปเต้วิโนมาสังคมกระลับจะเต้วิเป็นปานจะได้สกเลยนะวิอัดเมียนจะได้สกดักแต่เองดอกเมียนเตะตรงจมูกหนึ่งเนี่ยดอกเตยดิอันนึงอ่ะได้เปรียสมาสัมพุทธปังเรียนยื่นลูกประทัดเฟื่อปนจมูกเนี่ยดอกเตยนึงก็ดำไปสิได้สกระบะยื่นหายทรัพย์ปะปะภาษากันนางก้มเบียดเบียนเกมันเนี่ยมันเนี่ยตั้งจัดมันเบียดเบียนเกสังคมบานสกช่วยเนี่ยดอกเตยพองช่วยเนี่ยดอกเตยสักเกบานสกสกเลยขี้ฟื้นบนกอสร้างสลาเรียนกอสร้างมันตีแปดนั่งมันเอาสังคมมาเยื่อมันสกบ้านสกเราเยื่อพองอาปีข้างดามเนี่ยบางปอนน่ะดามใบสามัญสกศาสนานาเขมียนสัพปะปะสะกระนางเวียจะเล่นเฟื่องอะไรเกาะกอสลาโซปะสามปฏิยะเงี่ยมาเฟื่องอะไรหล่อศาสนานาเขมียนนะปันใต้ได้เลือกเกะบางปอนเมียนใต้ปัจจัยกติวิปัสนาพระสมมาสัมปุตตะดังปัจจัยกติวิปัสนากระไรอัมปีวิปัสนาทว่าบัญญัติเฉินในบางปอนบัญญัติเฉินเนี่ยวิปัสนาเถิงใหญ่เฉินพวกบางปอนปฏิบัติเตอร์เพลย์จีนนะบางปอนเป้บองปอนกุยมันจะชับครบเลยนะจัตระบองปอนมันเนื้อเมียเกียร์มันเมียนโอเปคามันจะเมียประเดี๋ยวประเดี๋ยวคือสเตดังอยู่มวยนองโอเปคาจัดดังไซก์ได้ขนมกายดังเวตเนียขนมกายมันเวตเนียขนมจัดได้นะเวตเนียขนมกายจัดอัดหาเวตเนียเลยกี่หาโตมันว่ากับเวตเนียเศร้ามันว่ากับเวตเนียเราไปตกกับเวตเนียซอกกับเวตเนียคือเวตเนียเลือกายอาเซบอาซับละมวยดังเวตเนียขนมกายรู้ทันเนื้อที่โอเปคาเติร์ดประโยชน์เฉินนะบ้านเนี้ยมันวิปัสสนาได้บัดประโยชน์เฉินเนี่ยเวียจ้าแรงเฟอร์ไอ้กล้องเงียบมาเฟอร์ไอ้หล่อตาปนังตาเตี้ยไว้เนี่ยหอยสับไงบางคนสับมือเต้ทวนุเต้เต้อัดสว่างอันเนี้ยเต้ก็มันสว่างอันเนี้ยสับก็มันสว่างผู้ไอ้ผู้กดโยธาสับมาดองบานบอลมาดองเบาก็บางคนเบาหัวปีสับหายตังเกียร์เลยเกียร์เลยเกมเห็นทางเกียร์เลยกระทับโบเชียทอมาเตสนาโบเชียทอมาเตสนานั่งเอาวีตะไกตะกาเอาคอปีเรื่องเปี้ยสามันกาปัดโยนเลยลายใหญ่ยัยคล้ายทายโยนเลยลายใหญ่อาจังจังเกิดคังเยอะนะบางคนโยนลอยไหลใหญ่หายเบิกค้างเนี่ยลูกครูความเมียใส่เกนี่สับไงเนี่ยโยนลอยไหลใหญ่หายเกิดทักเก็บสายรถโยมันบางคนโจลอยไหลใหญ่แล้วส้มมาจุ่มเดียดลอยไหลรถโยบ้านอ่ะลอยไหลรถโยหายแต่เจี๊ยนเกิดก่อสร้างประบาดระบาดเปรอะสมาสัมปดเปรอะบาดประบาดเจิงอ่ะสนามประบาดไรเลือกติใบเดียดโง่เชี่ยมขมายหอฮะอ่ะแล้วเกิดกระปงอ่ะสำแดงทอเกิดเธอตัวเปรอะสมาสัมปดไอ้เมียนตัวมวยเถื่อนนอนเถื่อไอ้เบาก็บ้องโอนเบาย่อมทับเบาจังเกะคังย่อมคังจ่ออาจจะบ้องโอนรู้ใจเบาตะมอง
bong po na basana che bong po mình yul ampi rương atta chbas loh te a nung bao kai nung basana che bong po yul kai nung chbas ha bong po mien sathia chea thla knong ka tveu sikrai lo krom yeung yeung chong ko sang manuh oy mien sandan chat nung che manuh dai te chuay ke doy sathia chea thla chang ban puok yeung yeung nyei pi krom yeung oy chran puok ai ta yeung chanh te rok kol dai tuop bo yeung trou ta klang cham thai khroy tiet khom nung nyei ampi ka ko sang mulathan chamneh dang mdong ពី ព្រោះ ដើម្បី ឲ្យ មនុស្ស រឹង មាំ ទី 1 គឺ សន្តាន ចិត្ត ជា មនុស្ស ដែល ស្រឡាញ់ សេចក្តី ល្អ មិន ទម្លាក់ បន្ទាប់ មក ទៀត ក៏ សាង ចំណេះ ដឹង ផ្នែក បញ្ញា ឲ្យ យើង យល់ អំពី លក្ខណៈ សម្បត្តិ របស់ ក្រុម យើង អំពី បច្ច័យ កតិ ខ្លះ ដើម្បី ឲ្យ យើង រឹង មាំ ក្នុង ដំណើរ ឆ្ពោះ ទៅ រក គោលដៅ ខ្ញុំ សូម បញ្ចប់ ចំណាប់ អារម្មណ៍ ទៀត ដំបូង របស់ ខ្ញុំ ទៅ ប៉ុណ្ណេះ សូម អរគុណ